Koni sni rimung sat le. Taoh wo boro wo tma khe ye ma tonglai mi? Nouh tangmo naipai tong mi. Hing khe sbo ni nouh ong hala bo le? Aini nouh. Tma bo ye ma tanglai mi? Bsai bsa kroi ba ye, aklang ri ya mi. Hing khe? Ani bsai khe bo broi la thanng mi. Akhe nini panji mung le? Debbarma. Hing khe nini mmung le khe? Komlati. Komlati. Bo khe Mamit district, Mizoram, boro wo randi bamoi khe ye nouh tang ye ma rilai mi para ni brouh rao. Uaingsouh ye bini dukho no khahiao khe ye, omo bo ye nouh tang ye ma rilai mi.